nangli tum chini madonna tum je sop amuni tumat ke la ari pong mate elbow long anhedi ade penching legune mate even ang huan ta paphu un e enke isi manghu mimi asondolang ili tum chini lo je dinosaur ke hajar abosor pensi ke dolo bon sitame octopus ke dinosaur aprang pensi ke dolo Enke ilitum sop tum ta keng op ke chithonlo la keng op ke chithonlo pulo de ari ta chirak nang dite la so ar keng op ari long hede la son metal ba la son e plastic type do hola achun long hede la son men ke eklet pulo Nangli tum chini madonna tum je mengkalu tum jong hi sita per day long 15 or san kya mek jang pu chini ne pulo de chini noi at hebanen mama jok tum ta mengkalu ke pang reng ver matidi la pen eli tum isona lam ta ka chinti kinang sodona tum je munit tum abang arlu ke hedi ara pikiding nai ke la iwam la pen iking phu adak ara pihen lo la sora pia phan ke femer buta bu ba thai bon busita pupu Enke ili tum sop the watermelon chuhurdi ka goroma din hut ke hai laso a watermelon long ke hedi 92% ke water sido lata itum ka chini ke nang soddona tum Inke nangli tum ta hedgehog bu alam ke arjulong poket di dona tum hedgehog asuphan ko pilo ki puji ki chini ke nang sot matidi to tangte chithan lo nang hoklet busi pupo Inke ison manghu bime ason dolang dona tum chikung itum majok ta chuvel diti matidi chikung ani mati chikung a heart ke hedi a phulong sikedo laki nangli tum ta manghu det di neli mata manghu det lo Enke majok tum ta long hong ki pang reng hur matidi sita nangli tum ta notice ta hypo ba notice ti tum ta do ta hypo hedi je la long hong ke hu sining ang song mate ha sky ke lang masi un e Enke lastly but not the least nangli tum do chinita hypo je crocodile atum ke ade hedi la ang hopen la pu behera hedi nang pachon un e puke lagi nangli tum ta science long charlie long ta hailo je membrane se hedi la puchirap head lo la supasi la tum ade bang hedi hong nang pachon un e det lo to tangte mo puthot video long le chitong thulon